No prisoners. Shoot to kill. Thank you.
Allied UAV overhead. Radar drone, kill confirmed. We are in command here. Enemy UAV overhead. Personal radar depleted. Recalling to base. Setting charge. Confirmed. Enemy at the center. Radar drone ready. Kill confirmed. Finished. We have done it. Copy. Falcon 301 route for personal radar coverage. La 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 la